Дьонум-сэргэм барахсаттар эһигини бука барыгытын үрүҥ тунах ыһыахтарынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһиги сахалар былыр-былыргаттан үгэс быһыытынан үрдүк айыыларга хаамай чугаһыыр кэмнэрбитигэр бу күөх сайыммытын көрсө маннык улахан тэрээһиннэри, улахан түмсүүлэри оҥорор кэмнэрбит диэн буолар. Ханнык баҕарар кэмҥэ арааһынай түгэннэр баар буолаллар. Онно саха омуга үгүс элбэх моһоллорго түбэһэ сылдьыбыт да кэмнэрдээх буолуо. Ону бука барытын иһин этэҥҥэ ааһан баччаҕа дылы кэллэхпит. Онон дьоммут-сэргэбит санаатын түһэрбэккэ, бу үрүҥ тунах ыһыах диэн ис хоһоонун Хаамай сүрүн тутула алгыс диэн буоларын толору өйдөөн тураҥҥыт, чугас дьоҥҥутугар, оҕолоргутугар, ыччаттаргытыгар саха үгэһин тириэрдэр, саха үгэһин бу бэйэҕит чугас дьоҥҥутун кытта бэлиэтиир кэмҥит бүгүн тирээн кэлбитинэн, эһиги ону туох да улахан санаа түһүүтэ суох, бэйэҕит, дьиэҕит, кэргэҥҥит иһинэн үчүгэй баайытык мустан олороргутугар, оҕолоргутугар, ыччаттаргытыгар бу саха үтүө мааны үгэстэрин тириэрдэҥҥит, үрдүк айыылартан кэлэр кэм үтүө буоларын туһугар көрдөһөргүт күнэ үүннэ диэн мин сыаналыыбын.